Bilsi 70 gapgipa me·chikmako bilsi 50 gapgipa me·apa til·ekdra·a. Pokriko nichimgipa caretaker jik baksa ua pokrion bilonisia. ATM-niko tangka cha·una Shillongo mande saksa ge·sku ATM-ko dokprua. Miteko roram dilmiting somoio mande sakdok current sale siaha. Gitalgipa Godzilla soup minggipako da·ode Taiwano man·genok ine paraka. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa koborona da·o na·simang niangenga. Ma·sirabo channel-ko da·alni tarik June-ni 30, 2023, Skubar sal sakantinan. Salnam an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ian bilsi 70 gapgipa buchumako ia bilsi 50 gapgipa me·apa til·ekdraha, jekon ja·manosa buchuma jakni accident-chi nokni manderangna uiatna gita man·a. Koborrangko man·soani gitade, ia buchuma jean noko tusie dongpaengachim, uara re·naba man·jaha, aro buchuma ong·ani a·selo ku·sikba ua man·jaha aro skoni gitaba uana matric ong·ja ineba paraka. Aniken ua noko dongmiting somoio, daranga noko manderang dongjamiting somoio, ia Rilang minggipa biapo bilsi 50 gapgipa me·apa, ua ia me·chikmani donggipa biapo ba tusigipa turam biapo napenmana un baksa til·ekdraha, ja·mano ua biaponi kata. Ia a·selara batanggipa June jani 13 tariko ong·a, jekon ja·manosa ua nokni manderangna uiatna gita man·a. Mane ua ku·sik agana gita man·ja, re·na donaba man·jajok bilgriaha. Indiba ua jakni accident-chi, jekai uamang golpoachim, ua accident-chisa ia mandeko ma·siatna gita man·a. Ja·mano ia mandeni kosako Rilang Police Station-o FIR ka·a. FIR ka·ani adita somoi ja·manon police-rangba ia me·apako rimna gita plan ka·enmana ba uni bidingo ma·sienbana joljol uko arrest ka·aha aro da·o uko custody-o donenga ineba parakata. Da·o ia me·apani kosako maidakgipa sasti ong·gen, uko ja·mano court-o uiatgen. Indiba ia buchuma jean bilongen be·enni gita bilgrigipa, ku·sik agana man·gijagipa aro re·na dona man·jaengachim ua bilongen duk man·aha aro noktangni manderango bilongen kratcha·anio soka ineba parakata. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iano jiksesa chi pokrio an·tangkon sripate sia. Koborrangko man·soani gitade, ia koborara West Jaintia Hills-niko man·enga jeon jiksesa ia pokri nitimgiparang ua an·tang pokri nitimgipa biapon suicide ka·e siaha. Da police-rangni uiatani gitade, ia pokriara Nangba minggipa songo ong·a, aro je manderangan siachim, ia manderangni bimingara Regardful Songye jean bilsi 4, aro saksakora Samphulba Pala minga, aro ia sakgnian pokriko nitimgipa ba caretaker ong·a, jean simsakachim ia pokriko, indiba ia pokri simsakgiparangan an·tangtangan jiksesan maini bidingo suicide ka·achim, ba an·tangni janggiko ra·achim uko ma·sina gita man·jaha. Ia manderangni manggisiko noktangni manderangsa ma·sienbana police-rangna iarangni bimingko aro an·tangni mande ong·aniko parakata. Da police-rang ia case-kode register ka·aha, indiba darangni kosako case ong·janaba donga ineba parakata, mainira suicide case ong·e nikbatenga ineba paraka. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin uiatani, ian chandan bolni bidingo ong·a, jemangan chandan bolko ge·na gita am·engachim, uamang ia ka·mao on·gipa number-na contact ka·emingna bi·atna gita man·gen. Da chandan bol pangsani damde 200 ong·a. Aro na·simang baita pang ra·gen ua pangni kri ia na·simangni nokona ra·ange ba sale on·gen. Na·simang ia procedure-rangko call ka·emingna golpona gita man·gen. Indiba na·simang skatang Bangalrangni palramramgipako ra·angode ja·mano na·simangna register ka·miting somoio neng·niknaba donga ine uiatenga. Mane ia pangrangko ge·emingna palani somoiode license-rangko nanga, jeko dakna gita register ka·na gita nanggenchim. Ia legally palgipa, da jekon na·simangni mikkango number on·engachim, ianona na·simang phone ka·emna ra·angode, na·simangna ja·mano ia man·dikanirang aro soso jingjing ong·anirang dongjawa. Palmiting somoio government-rangni niamko pangchake iako palna ba business ka·na gita man·gen, jeni daman lakni lak ong·a. Da jemangan ia chandan pangko ba bolko ra·e ge·na gita am·engachim ka·mao on·gipa number-na phone ka·emna uiatpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin aia on·man·gipa kobor, iakon Shillongniko man·enga. Shillongo mande saksa, ia load shedding ong·miting somoio ATM-rangchi napen bana ATM-rangko nosto ka·e, uniko tangka bogotna gita joton ka·a indiba ua ia kamo chu·sokjaha. Koborrangko man·soani gitade, ia mandeni bimingko da police-rang parakatkuja aro uni mikkangkoba mesokkuja. Indiba ia mandeara ge·skku mancha ATM-ko nosto ka·a, jeni daman lak 10 ong·aniba paraka. Koborrangko man·soani gitade, ia mandeara bilsi 29 ong·a aro ua tangkarangko cha·ona gita ATM-rangchi napa. Aro ATM-chi napen bana ia ATM-rangko dokpreta nosto ka·a, jedakode ATM-ni ning·ao je lakni lak tangkarang dongachim uko bikote katna gita man·gen. Ia ATM-rangko nosto ka·e tangka bogotna ia hatturirangkoba jakkala aro ia dokmiting ba dokprumitingni video-ko nikjana gita ua chattako winesa ia ATM-chi napen bana ia ATM-rangko dokprue tangkarangko bogotna gita joton ka·a. Indiba ua tangkarangko bogotna gita man·ja, kali ATM-rangkosa nosto ka·na man·aianiba parakata. Indiba ATM-ni nosto ka·ani daman lak 10 batangpilaniba parakata. Ia biaprang jerangon ua ATM-rangko nosto ka·achim, ua biaprangni bimingrangara Madantriang, Laimukra, Rinja aro Laban. Iano ge·skku mancha ATM-ko ua nosto ka·manaha. Ia Madantrian police case-osa uko rimna gita man·a. Gipin case-ode uko ma·sirikjaniba parakata. Maina ua chatta wine napani a·selo uni mikkangkoba nikna gita man·ja. Police-rang uni indakgipa kamrangko una skangan ma·sisoani a·selo ua plan ka·enmara rimna gita man·adeba parakata. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor, ian Rath Yatra ba jean gariko silpile tarie, uno miteni bimangko done, rama jolgimik salenbana ua miteko roram dilani ja·mano, ia mondirchina napgipa program ong·a. Je ong·miting somoio sak 6 manderang current sale sia aro sak 20-na baten an·chipari ong·anirangko man·aniba koborrangko man·soenga. Ia koborkon Unakoti minggipa district-niko man·enga, jean Tripurao ong·a. Ia programo donggipa manderangni parakatani gitade, ia re·jomaniara uamangni mite, jekon Jagannath mingachim aro uni jonggipa sakgniko roram dilemna mondirchina napahaode, ua Jagannath mondirona ia uamangni mite olakkigiparang sokbagen aro uamangna patigen. Da ia miteko roram dilmiting somoion tanggitik wire ga·aktapa aro iani a·selon sakdok manderang sakgnide bi·sakuenga, uamang sina gita nanga. Aro sak 20 manderangba katchujomiting somoio ga·ake matakoba man·a aro current saleba aditan nong·bokanirangko nikna gita man·a. Ia a·selko police-rang knani ja·manode ta·raken uamangko jokatna gita rescue team-rang re·baa, jerangan siahachim uamangni manggisiko current-ko off ka·chenga, uni ja·mano fire brigade-o gario gatenmana postmortem ka·na gita rimanga. Aro je manderangan sakna man·e dongachim, current sale dongachim ua manderangko hospital-china ta·rak ta·rak rimange sana bananirangko on·adiba parakata. The Prime Minister Narendra Modi-ni gitaba da ia a·sel ong·ani bidingo uni PMO India minggipa page-o ba Twitter-o upload ka·ako nika. Ua bilongen duk ong·a ia koborko knae aro da ia je manderangan siahachim ua manderangni nokdangrangna lak 2 ka on·gen, sakdok donga, lak 12 tangkarangko sualatgen. Aro je manderangan current sale aditan saknae nom·e dongengachim ua manderangna sana banako dakna gita 50,000-ko on·gen ineba ku·rachaka. Ia a·sel tanggitik ong·anio darangan mamungkon ma·sisapna gita man·jaha aro katsrapnaba man·jaha ineba parakatgiparang dongtaia. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, gorialni jakpako song·enmana uni bimingko Godzilla soup ine dona. Jean da·o internet-o aditan viral ong·enga. Jean na·simang jakpako nikna gita man·enga. Ian gorialni jakpa ong·a. Indiba gorialni jakpako name rongtale su·srange uamang taria. Indiba niahaode bilongen misileba niktaiska. Da·alni kobor ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Koborrangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.